Alhamdulillah, posisi ikan-ikan mas koi dan ikan mujairnya seger sehabis hujan dan angin yang kencang tadi membuat pertukaran air di dalam kolam ini menjadi lancar. Air kotor keluar digantikan dengan air yang bersih. Ini kita lihat tanaman juga mulai segar, walaupun banyak daun yang rontok. Kita lihat mawar. Ikannya. Ya. Ya, inilah suasana sehabis hujan dan angin yang banyak merobohkan tanaman-tanaman. Sekarang sudah kondisinya sudah tenang kembali, sudah damai. Tanaman-tanaman pun segar ini karena disiram hujan yang lumayan cukup deras juga. Kita lihat ini banyak calon-calon jeruk. Tadi sudah banyak dipanen. Nah, ini sudah mulai berbunga lagi. Ini sudah banyak nih. Baik, sekarang kita lihat tanaman. Ini burung. Tutup dulu, sudah malam. Oke. Ini lovebird juga sudah pada masuk semua dalam kandang. Kita lihat buah naga. Bagaimana? Apakah masih ada yang berbunga atau berbuah? Nah, ini ada dua. Ada dua yang belum masak. Nah, ini ada satu lagi. Ini ada satu lagi. Berarti ada tiga. Ini belum ada yang berbunga nih. Masih polos. Ini, nah, anak burungnya jatuh. Burung pada masuk semua sudah. Ini kita lihat anggur, itu mangga sama jeruk. Burung udah pada aman bertengkar masing-masing. Demikian juga ini, kita lihat burungnya. Nah, tuh.
Oke, selayang pandang di sore hari sehabis hujan deras, hujan angin. Hikmahnya ini kita lihat ikannya masih oke banget. Oke guys, sampai jumpa lagi dan ikuti terus, jangan lupa subscribe serta bunyikan loncengnya biar Anda tidak ketinggalan dan kami tambah semangat untuk mengupload video-video di seputar Taman Burung YPP. Saya Heri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.